Hello friends, lamsogo norongno ini ke dragon bari kisa guri phunugan norongno tei bisa hai ke tabuk second lot thaimani ke buthaibu kabang ba ke naitok khaing jongkha gabono tisni norongno kisa guri phunungai ni ji yang pura tabuk halnao jonong chomakya ke khana ko Bushramgonjo basaro gotlangnai mono ke jarani o elakani o area ni je subscribe tongnai rok norok paiphimanai to khana sari gotlangnai sari ki koro war hangka to amoni pore thain hai naji abo tabo kora rajak ma morok tabo bolo am hang banai naji tabo hain hai naji ji mo hain hai bubar sari tongkuka koi lot bar naji am hai ke mang no tai 2 mas moton kuma hai ke mang thai tongnai jabo ke bufang ketoro bisia ko 150 ki 200 rong ana yapang to 3 ke rok kajak ba mo yapang kaisao so koja thaike na jo ai মানে 1 2 3 4 5 6 7 7 খান থাজাও তাবো ko morok bebong no norom munbajak nagi bistha sasing tongkha ke mo ke kom khoros baino oro kono bichiwati rena nangya ko muski ba simino hayo naji ya pango yang norong taisi guri phungnai ko kaikhebo ko bisa hangkano thayo bisi gedek tonga nangya ta kemne bono kainani bo bisi jotono khainangya datini yarang na hadi hanya raiki klen masmo ni ko yarang snai chonga hadi ke morobumio tongmani hai je cactus tongmani yabon jatiyo kolayuta ke mo thaisang yapano 300 ki 400 ka mo kotor hangke ngaji bes thasing chongkha mach tong chongkha ngaji morok takalai kaimani sinaji bes logi thangka ke pilaro ke sako gotan bag ke pilaro ke yarang srabi thango on bagai pilarang sobse sauta ke wani hangke emang ke soguinai nostong thango abon bagi waba hingga keng yata to boro tar rijak naji current tar ke thangnai nobor kotoro kisi nostong khamo ko baksa bede ro kak baikya ko to phano yapang ko tamnai haw kai mani aron thai tongta bisi jotono khaining eba yareng dati nauta naji boro thas nya pura bothaimang yaphano tabo ko 20 ki 30 kg rok ma khangnai tabo olodo naji bothai angni dei gana bo bothai kotor ma mole marangkha naji kotor oro nugin mangkhana kaisa bedagose naji kaisa bedagos 3ta mo thasang khas jotoni sai kaisa bedagos 3ta ba ke mo thainani gangke naji bebong busuma thenose thai tongo ko naji busuro bothayo ko mo bothai thaya jat botong baksa iko morok ko thaya ta iko mo hai bara ka tongmani rok busokori rok kata ke thainai beda ke mo hai kolok tongo busu kolok jongta mo hai ke thayota ke thaya beda no kara rasumaro abo jate bufang abo ton ko bufang gurut komungta motamoti botu mani agi fasto ko kom bufang se kaimani tabuk aste kaite mohai asik bangkha ke abono khana khagine ke saiman chene koi kiji manai ke norok jodi painam musung ko phajita khana bisrang ngam bazara naji ki ayang bo naji semano kaimani rok bebang thai chongojak mangayang bo 1 বছর bain thayo naji oro rogo mor or judi mungkhang ke beseng naji tong no ani ji pubar mang oro phangtam se 1 2 3 3000 naji ama ke mang no barte ko tai 3 mas rok thainai cha oro kora rajak yang mo ko kedal kaimani yang ke thaya ko tai ke bak thaikya yang bo naji ke tinin bagya sengsinai jotono hambai